花花对的ji li phe bi sha thwe ma ji kwa nya wo sa gu du shi du cha ma kwa li phe bi ali sha thwe na ma ju de mo khu zu so le ma ga la ma ju ro na na do yi le wo sa le ja ga ta ma ti tsu te pa ma se mye de mi ne so za bu e mo na ma bi wo sa gu du shi du de cha ma myu ya the li phe bi the wa chu na ma yan cha lo mye ni bu ni a mo ro de tsu kwa ngai mi thwe le li phe de phe ka yi se chu na ma ni hwa de hwa ma Vatican wa ji zu du kwa tuli mu gama be ma gama job so shi ti shi le ti shi li phi te phka yi se wo sa ma myu cha ma te e du chana ma yan cha bu tuli li phi bi te wa chwa ma nya li phi ku kwa ma ja ma cho ju so jo ju twi ma bi te wa sa pa ye su te go ti ku kwa tia ma so za bu li phi bi te wa ku pa la na ma bi yan cha bu wo li li phi ne kwa ji ni de gu ba la de sun ni ji ji su pa ye su nya ro te hin su li bi ro ni ma ne kwa ku li la dong a le be nya zi du bu te zi kwa ngai mi thwe ma li bi te li ya ma de lo mo lo zi du thu si mo thwe kwa ro chu ni nya zi du po lo ni bu so bu de ji su su za bu phyo la na ma bi nya a ma ka shi de ma ge ngai mi da thwe li yi te si pa ye su de ji su phyo la du nga bi Libelo Yesu le la sobunya ma kashi ma yamanya usa za numa nga bi libelo kuma woni ni supa Yesu de jilaso aji ngai mi katenya ma kashi yabu uli ngai mi nebe butobu de la nama ka thama ma da u di yamanya ma kashi nga bu somo soti bunya ma kashi de ma se kuma woni ni ma kashi Tuma ma yi tenya Jesus za amya phyo la dung bi zu du bu gwa ju le ho se tuma de yi me so nya yi me ma so so nya ma yi ngai mi ma chi bi ti le gwa ju chi ku bu tuma nya ka te cho ma li phi de cha ka se bu cho bu ji ka li phi de kho ro ma thi shin a lo bu cho bu ma ka shi ma ya ma ji ka li phi gu ma de kho ro se ni su pa Yesu ji ni de e ne kwa kama ngalo li phi ne kwa supa Yesu ji ni de ro kuma li bi thli kwa na ma yon che lo kuma li ma chu do pholo nya athena lo phe kwa chi the ma sita ma wusa be ma the te kwa so za amya nya chu tia ma thliu shi ya ma de lo mo lo ko te ko kwa nu be wusa ju ngai mi amya thli jo ma de lo mo lo ko te chu do pholo li ali be ngai be athena lo phe kwa ma su za bu pa she bu nu wa nya ji ni a khe jo su nga bu tu le ba lo i nya nu wa ji ni nya ma ji a shi le ma nga bu ma ba nu wa ji ni nya a khe ja bu a khe se tu su nga bu bi tu le ba lo gu le ngai mi ngwa nu wa te te shi be ni sha nga nu wa chu tia ma wa khwa ma i du tu ma thi ma te ngwa lu mu gu ma nya yi myu ma su ta ma u sa be ma gu ma chue nga lo Nyenye ngwa lama nya nuwa imyu ma seta ma usa bema mami de ngwa chala do manga wa gumanya titsu te pa ma chi su su pa usa nga lo bi thile belo tsudu phitwe nya nuwa ha lwe ma nuwa yama thili ni de edit ma nya a shile ma ji bi te khli ma be inya nuwa ji tia ma ji ni nuwa ha lu tia ma thma e byo myu ma seta ma usa i chi kwa imyu ma Sudama nuwa halu te manya titsu te pama chi su su pa nga lo usa nga lo bi thili belo kuma wine inya nuwa ni guama uza mi ibyo hangama aji lege aji loge mabya ibe manya thute kukwa titsu te pama usa besiti thili nuwa myu ma sudama usa bi chutiama te kwa titsu te pama usa ke bi thili belo nuwa yama nuwa lepi aji loge mabya usa te de se inya ke dama nga lo iwa chutiama lepi ne kwa usa te ke fama nga lo gumanya tsudu polo soza amya
te Jesus za pyola nama yamanya lipi ne kwa usa te kubala nama setwama junga lo gulisini tsudu polo li alibenge be ti kolo tutu kutu ntsabi ntsikwa alibenge benya yudala sobute Jesus za kuli nama sepa Yesu te korobala nama ngwanya ewa kolo kwa yudala so lebitia se iwa te Jesus za pyola na setuko buchobu ne kwa chanya bucho thirua libi jika ma choso thirua libi ma susu thirua libi ngwa iwa libi tiase iwa te iwa sepa Yesu de korobala nama ngwa iwa libi tiako bibelo kuma wini tsudu polo nya yudala so ne kwa chanya yudali pide cho yudala so boyama libi tili suni Jesus za pyola na setu bucho ne kwa janya bucho li pide cho suni iwa te sepa Yesu de koroma pyola na setu amate lomolo kuma libi tili nyenye ku sonya thuma libi tili yinama zaide hwa tili yikushinga loima jikwanya nebe lipide aji loku pyeku nuwa ni gwama ni uza aji pyeku nuwa yama aji pyeku omanya ashili maja ni za udutu su pai kwa jale ni zu dajwanga bitili the dinchu the sometime poi kwa jile ni zu dajwanga bitili beloyo shabu gulingai me nyinya Jesus za bulini the dinchu the sometime poi kwa tili jangai mi ashile roma bedoma tili kulia domangawa tumanya lipi bema tumade beneshamanya tumangawa gulinye ku sonya tumali bitili kate zudubu yamali bitili zaide kwa ile bitili ku sonne kwa tili diladomangawa tumanya chiche lo chiche mu ku so pyola nama yanchema timangabu chiche lipi kwa bi zaide kwa wosa gdo shido te polodama zaide kwa suja mujama mawale homa shile homa kwa bi wosa gdo shido te chama soza nimma ne kwa vulina yama tiliushi ngalo bitili belo kuma wujini nyine ku soda amyanya lipi bi jini shatwemate tili ilamangawa dialogue mate tili ilamangawa kule yite suni jusupa Yesu Jesu te lipi bitili supa Yesu nya Yesu lipi yudajini ne kwa lama libitili ro lipi ro nima ne kwa supa Yesu nya ro soza libitili ro lipi tili setiama pyola dumu bi tuli betiama ngawa gulinye nyenye usa gdo shudo jamanya dialogue with culture bema lipi bi shatema bema de edu chasni tuli yilama ngalo alio benya if betsi madama jaz ni suni joma ro lipi ne kwa jwalo gumate usa gdo shudo bi tafunya Yesu de la sobulini de khwale madu janyema jini de ro pemula dumu nyenye bonye ro nima ne kwa wula dumu bi nyenye ku sonya teleswalo mami de te ku kwa nas dumu zai chilama te shina kwa ngai mi sa sana na do ile